flöskur, fyllum á flöskur, berjum nú nestið, beltið svo festið, réttu mér kaldan, ég fæ mér svo sjaldan, þú þarft að keyra, mér langar í meira. Ég held að þið kenni bara meira hestinir. Já. Heldur en við, kennararnir. Þannig að krakkarnir læra þar. Veistu hvað eru margir krakkar innan eins og núna? Hérna eru 10 hestar. Og þetta er skipt í tvennt og svo eru 10 aðri krakkar í hringgerðinu þannig. Já. Þannig að í jafnvægisæfingum og svona. Þannig er þetta þá hvað? 20-30 krakkar. Já. Okkar í námskeið. Já. Þetta lítur að vera aðeins erfið. Þetta tekur alveg á en þetta er skemmtlegt. Já. Þú byrjar að kenna henni í reiðskólanum? Smá. Já. Spurðu krakkarnir þig alltaf hvað þær eru að gera? Nei. Ekki? Eru mis eignastu vini hérna á sumri? Já. Þekkirðu þetta sömu krakkarnir sem koma alltaf aftur og aftur? Já. En hestarnir, hver er besti hesturinn í reiðskólanum? Óðinn. Óðinn? Af hverju hann svona skemmtilegur? Bara, mér finnst þetta bara skemmtilegur. Ríður þú honum eða? Nei, bara stundum. Bara stundum. Veistu hvað þetta er margir hestar? Nei. Fullt alveg. Þekkirðu það alla með nafni? Ekki alla. Næstu því. Og ertu hérna allt sumarið eða ferðu okkur aður önnur námskeið? Já, ég fer að svona gölunámskeið og fótboltanámskeið. Hver finnst þið skemmtilega að vera hestbaki eða fótbolta? Fótbolta. Finnst þið það skemmtilega? Er það kannski út af því að þú getur alltaf að vera hestbaki? Já, já. Finnst þið eitthvað gaman að vera reiðnámskeið? Já. Hvað er skemmtilegast? Að fara í reiðtúra og... Eigið þið eitthvað uppáhalds hest? Já. Hver er það? Dís og Huld. Dís og Huld? Af hverju eru þær svona skemmtilegar? Það eru blíðar og góðar í reiðtúrum. Já. En þú? Að þú eigið þig upp á að sesta? Já. Hver er það? Goggur. Kóngur? Goggur. Goggur? Og hvað er svo skemmtilegt við hann? Hann er bara skemmtilegur. Blíður. Hvað finnst ykkur skemmtilegur að fara hratt við það? Hratt. Finnst ykkur öllum gaman að fara hratt? Já. Finnst þið engu gaman að fara hæg? Nei. Hvað finnst ykkur skemmtilegast að gera? Ykkur? Fara í reiðtúr. Já. Já, fara í reiðtúr og já, bara vera með hestunum. Er eitthvað leiðilegt? Nei. Ekki. Hver er hérna besti hestamaðurinn? Ég. En ef þið segja öll í kór, hver er besti hesturinn? Dís. Nei, Sólbjartur. Sólbjartur. Sólbjartur skjóni og óskjáttur. Guðblessa og blessi. En kennararnir, eru þeir skemmtilegir? Já, já. Í alvörunni? Já, já. Sérstaklega. Sérstaklega. Dúta. Hver er það? Heiða. Þessi?